Victor Hugo, Les chansons des rues et des bois, suite, page 74 de l'édition de 1900, enfin peut-être de 1800, et quelques. Et donc, on continue le poème. Tout vibre, on sent de l'hyménée et de l'amour sur les sommets. Tout veut que tout vive et revive, et que les cœurs et que les nids, l'aube et l'azur, l'onde et la rive, et l'âme et Dieu soient infinis. Il faut aimer, et sous lieuse, on sent, dans les beaux soirs d'été, la profondeur mystérieuse de cette immense volonté. Cachant son feu sous sa main rose, la Vestale ici n'entendrait que le sarcasme grandiose de l'aurore et de la forêt. Le printemps est une revanche. Le bois sait à quel point les thym, les joncs, les saules, les pervenches, la pervenche et l'églantier sont libertins. La branche cède, l'herbe plie, l'oiseau rit du prix Montyon. Toute la nature est remplie de rappels à la question. Le hallier sauvage est bien aise, sous l'œil serein de Jéhovah, quand un papillon déniaise une violette et s'en va. Je me souviens qu'en mon bas âge, ayant à peine 17 ans, ma candeur un jour fit usage de tous ces vieux rameaux flottants. J'employais, rôdant avec sel, qu'admiraient mes regards heureux, toute cette ombre où l'on chancelle à me rendre plus amoureux. Nous fîmes des canapés d'herbe, nous nous grisâmes de lilas, nous palpitions, joyeux, superbes, éblouis, innocents, hélas. Penchés sur tout, nous respirâmes l'arbre, le pré, la fleur, Vénus. Ivres, nous remplissions nos âmes de tous les souffles inconnus. Nos baisers devenaient étranges, de sorte que, sous ces berceaux, après avoir été deux anges, nous n'étions plus que deux oiseaux. C'était l'heure où le nid se couche, où dans le soir tout se confond. Une grande lune farouche rougissait dans le bois profond. L'enfant, douce comme une fête, qui m'avait en chantant suivi, commençait, pâle et stupéfaite, à trembler de mon œil ravi. Son sein soulevait la dentelle. Homère, ô brouillard de l'Ida, marions-nous, s'écria-t-elle, et la belle fille gronda, cherche un prêtre, et sans plus attendre, qu'il nous marie avec deux mots. Puis, elle reprit, sans entendre le chuchotement des rameaux, sans remarquer dans ce mystère le profil des buissons railleurs. Mais où donc est le presbytère? Quel est le prêtre de ces fleurs? Un vieux chêne était là. Sa tige eût orné le seuil d'un palais. Le curé de Meudon, lui dis-je. L'arbre me dit, c'est Rabelais. C'était donc Victor Hugo, Meudon, In, les chansons des rues et des bois.